Dah. Dah, dah. Salam beri anak puji anak. Anak, salam beri kanta yang. Alhamdulillahilladzi anzala sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yarfa'illahul ladzina amanu minkum wal ladzina utul ilma darajat. Sadaqallahul azim. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Takzim dan takrim lôn tuan, pertama sekali kepada gurée-gurée lôn tuan nyang na di teumpat nyoe. Nyang pasti di teumpat nyoe na gurée-gurée ulôn tuan nyang leubeh iéleumé daripada ulôn tuan. Nah, dikeue nibak nyan keupada ayah-ayah ulôn tuan, mak-mak, abang-abang, kakak ulôn tuan nyang ka hadir pada malam nyang berbahagia nyoe. Jadi, pada malam nyang berbahagia nyoe, alhamdulillah, deungon idin Allah, geutanyoe ka geubri panyang umu lé Allah Subhanahu wa Taala, sehingga mantong tarasakan udeb, mantong geutanyoe mantong geubri sehat, sehingga ka dapat tahadir bak teumpat nyang berbahagia nyoe, sama-sama geutanyoe tameupeugah-peugah. Adapun meunyoe bak malam nyoe, teumasok lôn, lôn cuba peugah keupada ureuëng droeneuh, walau pada hakikat droeneuh ureuëng lam kawan nyoe mungken gurée-gurée di sinoe leubeh iéleumé daripada diri ulôn tuan. Karena biasa ayah nyoe, karena ayah berhalangan, sehingga ka geuyue lôn cuba jak. Seumoga beugeubri lé Allah Subhanahu wa Taala peue nyang lôn peugah treuk. Beujeuet iéleumé nyang peutama ilée keupada diri ulôn tuan, dikeue nibak nyan keupada para hadirin sekalian. Kaum muslimin, para hadirin sekalian, tanyoe geuciptakan lé Allah Subhanahu wa Taala di ateueh peurmukaan bumoe nyoe, hikmah jih yaitu untuk geutanyoe beuribadah keupada Allah. "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Geuciptakan geutanyoe lé Allah Subhanahu wa Taala di ateueh peurmukaan bumoe nyoe untuk geutanyoe beuribadah keupada Allah. Cuman, dalam geutanyoe beuribadah keupada Allah nyan, di sampéng beumacam-macam ibadah, dalam talakukan ibadah nyan teuntée na syarat, na rukon. Nyang syarat dan rukon nyan supaya ibadah geutanyoe nyan yaitu sesuai deungon tuntutan neuteurimong oleh Allah Subhanahu wa Taala. Maka pada malam nyang berbahagia nyoe, lôn tuan ingin lôn peugah bacut menyangkut deungon masalah taharah, masalah bersuci. Karena lôn rasa masalah bersuci nyan penting untuk tabicarakan, karena ibadah tiang daripada agama geutanyoe adalah sembahyang. Teuntée ka sama-sama geutanyoe teupeue, sembahyang nyoe salah satu daripada syarat sembahyang adalah geutanyoe harus suci badan geutanyoe, suci teumpat, suci pakaian geutanyoe, supaya ibadah geutanyoe nyan yaitu geuteurimong oleh Allah Subhanahu wa Taala. Maka oleh karena yang demikian, yang pertama sekali ilée, nyang peureulée ulôn tuan peugah, Taharah nyoe, bersuci nyoe na dua, na suci zahir dan na taharah batin. Ha, mungkin taharah batin nyoe nyang ka biasa neubicarakan oleh ayah dalam pengajian geutanyoe, yaitu taharah nyang menyangkut dengan hati geutanyoe, keikhlasan geutanyoe dalam taberibadah kepada Allah, bék ria, bék teukabô, bék dengki, bék macam-macam, nyan adalah termasuk daripada taharah, bersih batin geutanyoe, supaya ibadah nyang geutanyoe lakukan nyan adalah nilai jih rayeuk. Bék geutanyoe lheueh taibadah kepada Allah, di likot nyan geutanyoe pahala ibadah geutanyoe nyan adalah rhot keu ureuëng laén, karena até geutanyoe hana sesuai dengan nyang geuyue oleh Allah Subhanahu wa Taala, ataupun ibadah geutanyoe kon ikhlas karena Allah. Nah, berarti tabicarakan malam nyoe yaitu taharah zahir, taharah anggota zahir. Tanyoe untuk tabersuci daripada suci zahir geutanyoe, untuk sah sembahyang geutanyoe, nyang peureulée geutanyoe teupeue lé, tanyoe suci daripada dua macam. Suci daripada hadas dan suci daripada najis. Na hadas nyang peureulée tapeusuci, na najis. Óh lheueh nyan, hadas nyang peureulée tapeusuci lé geutanyoe nyan bak tuboh droe teuh pun na dua, na hadas keucil dan na hadas besar. Meunyoe hadas keucil, cara tapeusuci jih yaitu deungon cara tabeurudhu. Hadas besar, cara tabersuci deungon tamanoe, ataupun meunyoe hana ie atau hanjeuet pakai ie, tatayamum. Udhu meunan cit, meunyoe hana ie ataupun hanjeuet tapakai ie, beralih kepada tayamum. Nyan lôn rasa tata cara untuk tanyoe beurudhu, tata cara tanyoe manoe, nyan mungkin nyang peureulée tapeugah treuk. Teuntée udhu nyoe na peureulée, lam arti peureulée udhu, meunyoe na ata nyan barô sah udhu geutanyoe. Nam macam. Nyang peurtama niat, karena buet meunyoe hana tasertai deungon niat, buet nyan hana geukira. Karena dalam undang-undang agama geutanyoe, perbuatan yang tasyabuh dengan perbuatan adat, perbuatan yang tasyabuh dengan adat, nyan peureulée taniat lam até, supaya perbuatan geutanyoe nyan untuk terpisah daripada adat. Berarti perbuatan nyan kon adat. Rhah muka. Nyan biasa tanyoe rhah muka biasa pih na, tawoe blang kan? Rhah muka ateueh seu-uem pih na. Rhah muka untuk tui seumayang pih na. Karena rhah muka nyan na tasyabuh deungon adat, sehingga peureulée tatamyiz, tabedakan deungon niat. Watée tacok ie, taboh bak muka, lam até geutanyoe beuna taniet untuk tabeuh hadas ubeut. Dan di likot nibak nyan, peureulée manoe, peureulée udhu lom, cok ie boh bak muka, beurata, rhah jaroe, sampôh ulée, rhah gaki. Nyan nyang peureulée. Tertib. Berarti nam boh peureulée. Sunat jih, le untuk 60 boh. Nah, lheueh nyan, nyang keudua, suci geutanyoe daripada hadas nyang rayeuk. Nyang geukheun hadas nyang rayeuk, yaitu hadas deungon seubab beujunub, meuhét, gara-gara meuhét, meunifas, nyan geukheun deungon hadas rayeuk. Teuntée meunyoe ureuëng inong nyang ka trok umu, nyan keubiasaan jih gobnyan na meuhét. Watée na meuhét, lheueh geutanyoe meuhét, teuntée wajéb tamanoe supaya seumbahyang geutanyoe sah. Karena meunyoe hana tamanoe, geutanyoe hana suci, syarat seumbahyang adalah geutanyoe beusuci. Teuma dalam tatakukan manoe nyan, nyang geukheun manoe meunyoe bak syarak, peurata ié pada seukalian tuboh geutanyoe. Ubena nyang lahé daripada badan geutanyoe nyan payah tapeurata. Sehingga meunyoe geutanyoe manoe junub, payah tatinggong, payah taran, berarti dubur geutanyoe nyang iteubiet na watée saat takada hajat, nyan payah keunong ie. Meunan cit, keumaluan geutanyoe ataupun rot keue nyan beurata, sehingga keumaluan geutanyoe rot likot nyan ubena nyang tarasa iteubiet watée saat takada hajat, nyan geukira keu lahé. Karena meunyoe geukira keu lahé, wajéb taharah. Karena nyang geukheun manoe peurata ie bak seukalian kulét dan bulée geutanyoe nyang zahé. Nah, sehingga meunyoe tamanoe junub, tamanoe hadas rayeuk nyan hana tatinggong, hana tapeutrok ie keunan, nyan manoe geutanyoe hana sah. Pakon hana sah? Karena hana rata ie. Teumasok syarat manoe lom, niet lagée tapeugah bunoe. Lagée bak udhu. Pakon? Karena manoe nyoe pun na nyang adat. Karena hék that, karena ka jaga teungeut teuh, karena lheueh tameu'en bola kadang keunan tamanoe, nyan manoe biasa. Karena untuk tabeda antara manoe biasa deungon manoe wajéb, nyan harus tabedakan deungon niat. Nah, cuman meunyoe manoe nyang keudua macam sagai, peurata ie bak tuboh geutanyoe, bak kulét geutanyoe nyang lahé, walau lahé nyan sigoe-goe kon sabe. Nah, oleh nyan niat dan peurata ie nyan dua macam. Cuman nyang peureulée geutanyoe, ie nyang tapakai untuk geutanyoe meusuci nyan adalah harus ie nyang mutlak, nyang meunyoe geukheun bak kitab. Ie nyang mutlak. Mana ie nyang mutlak? Ie nyang hana meukait deungon sesuatu nyang hana teulepas, nyang hana teupeuleueh. Contoh jih takheun ie kupi. Nyan ie meukait ngon kupi han teupeuleueh. Adak barangkaho tabah han teupeuleueh. Tacok ie kupi nyan tapasoe lam mon, saboh mon. Nyan teutap ureuëng ikheun ie kupi cit. Ie sirop maksud. Tapasoe lam kaca keu ie sirop, tapasoe lam glah keu ie sirop, tapasoe lam mon keu ie sirop cit. Ho nyang tamé meunyoe ie nyan geukheun ie sirop. Sehingga geupeugah kait deungon sirop, kait deungon kupi, kait deungon nyang model-model nyan ngon teh, nyan geukheun kait nyang hana teulepas. Meunyoe kait nyan hana teulepas, nyan berarti ie nyan kon ie mutlak. Nyang geukheun ie mutlak, ie nyang hana meukait watée takheun, ataupun na kait, tapi kait nyang teupeuleueh. Lagée contoh jih, ie meukait deungon krueng. Peue ie? Ie krueng. Meukait ngon krueng. Tapi saat tacok taboh lam glah ataupun taboh seuuem nyan hana keu ie krueng lé. Tacok tabah laén hana lé kheun ie krueng. Ie mon meunan cit, tacok tapasoe lam guci, diolah han treuk tamong lam tok nyoe, ka geukheun nyoe merek Aqua, ie Aqua. Nyan geukheun ie nyan ie mutlak. Walau na meukait, na ujong watée takheun, teutapi ujong ie nyan bisa teulepas gara-gara laén teumpat. Ie nyang tapakai nyang sempurna, nyang peurtama yaitu ie mutlak. Mana ie mutlak? Meunyoe geupeugah takrif bak kitab, ie nyang jitreun di langét, ataupun ie nyang jiteubiet daripada bumoe, apapun warnanya, apapun baunya, ateueh nama jih keujadian droe lagée nyan, nyan geukheun ie mutlak, ie suci menyucikan. Tateukeudi ujeuen, itôh ujeuen ie lagée darah mirah. Ataupun itôh ujeuen ie kok khét bée. Ataupun itôh ujeuen ie ujeuen nyan wangi that bée. Ateueh nama meunyoe memang dasar droe ie lagée nyan, kon gara-gara beurubah ngon gara-gara meujampu ngon peue laén, nyan geukheun ie mutlak jeuet tapakai untuk beusuci. Takueh mon kadai tanyoe. Bak i bawah mon ideh, bak punggong mon kadang tanoh kiban lé. Nyan peue tanoh kadang teuk nyang jeuet keu mubée ie. Nyan ie nyan mantong teutap suci menyucikan, karena memang dasar droe lagée nyan. Ha, teubiet ie nyan mubée. Adak khét that bée jeuet tapakai. Karena meunyoe warna dasar, bée dasar, nyan adak barangkaban mantong geukheun ie mutlak. Ya, nyan nyang pertama. Oleh nyan ie mutlak nyan Na nyang hana meukruh pakèk. Hana meukruh tapakèk. Berarti tapakèk jih nyan göt. Na nyang meukruh tapakèk. Nyang meukruh tapakèk, salah saboh contoh jih yaitu ie nyang dipanaskan oleh matahari dalam pluek butho, geunoe drom minyeuk. Ie lam drom minyeuk itot lé mata uroe, seuuem ie nyan, nyan meunyoe lagèe nyan, nyan ie nyan tapakèk jeuet. Teutapi pakèk ie nyan huköm jih meukruh. Cuman geupeugah geukait bak kitab deh, beu nanggroe nyang seuuem, lagèe nanggroe Hijaz, lagèe nanggroe Arab. Mungkin bak nanggroe tanyoe sang hana rhot. Beu nanggroe Hijaz. Pakon? Karena meunyoe ie dalam beujana butho, di saat ditot lé mata uroe nyan, geuratan kana butho nyoe, yaitu teumasok beunda nyang hana that beureuséh, kon lagèe méuh dan pirak. Geuratan nyang na bak butho nyan ibeudôh, ibeudôh di ateueh ie. Watèe tapakèk lé geutanyoe, nyan geuratan nyan itamong dalam pori-pori geutanyoe. Dho pori-pori, han dilé darah bak kulét geutanyoe. Watèe dho pori-pori, han ilé darah bak kulét geutanyoe. Watèe han ilé darah, membawa geutanyoe bah keupada peunyakét tupak. Ha, sehingga ie dalam beujana butho, itot lé mata uroe, kon tapeusuem ngon apui. Ya, meunyoe tapeusuem ngon apui, na upu. Ha, nyan untuk tapakèk ie seuuem itot lé mata uroe, nyan meukruh tapakèk, karena meulengket geuratan nyang na bak butho nyan itamong lam pori-pori geutanyoe, dho pori-pori han ilé darah, membawa geutanyoe keupada peunyakét tupak. Cuma ideh geukait bak kitab lôn kalon, yaitu bi baladin harrin, dan na kait bak nanggroe nyang panas. Ha, meunyoe geuboh contoh ideh nanggroe Hijaz, nanggroe daerah kawasan Arab ideh. Hijaz ka nanggroe Arab, kan? Ha, mungkin meunyoe bak tanyoe teungoh musém-musém seuuem lagèe nyoe, teungoh musém-musém seuuem kadang, nyoe lawét nyoe sang hana rhot. Dai teuk lé mata uroe han seuuem that. Karena musém nyang teungoh musém krueng, nyan bacut taho teungoh nanggroe Hijaz, meukruh sit. Dan meukruh nyang na bak ie nyan geupeugah sesuai syarak dan doktor. Ha, sesuai. Karena meukruh nyoe pih na padum macam. Meukruh na sesuai syarak deungon doktor. Nyan lagèe contoh jih bak ie tanyoe. Ha, deungon ileumèe keudoktoran han jipakèk sit. Ha, ileumèe keudoktoran han jipakèk sit. Bahkan membawa keupada peunyakét, syarak pih geutham. Dan na sesuatu nyang meukruh. Bak syarak meukruh. Tapi bak tabib nyan dianjurkan. Lagèe contoh jih, éh teugohlom insya, teugohlom insya taéh. Nyan syarak huköm jih meukruh. Adapun meunyoe dasar ileumèe keudoktoran, geutanyoe sit han jeuet meujaga that malam. Han jeuet meujaga malam, kureueng darah, sakét, segala macam. Nyan berarti meunyoe bak syarak, peumeukruh éh teugohlom insya. Tapi meunurot dasar ileumèe keudoktoran, nyan inan geupeugah di bak kitab. Kon tapeuriksa bak ileumèe jih kan, inan geupeugah, ileumèe tabib geupeugah inan. Nyan berarti hana meukruh éh awai, walau gohlom taseumayang isya. Tapi meunyoe syarak geumeukruhkan. Sehingga geutanyoe meunyoe taneuk éh, harôh tausahakan taseumayang isya ilèe, keucuali brat that teungeut teuh. Teungoh taseumayang teungeut teuh. Nyan éh ju ilèe. Bèk sampai teungoh taseumayang, teungoh teungeut teuh. Karena meunyoe teungeut teungoh taseumayang, meunyoe sira tadong, bateue seumayang. Meunyoe sira taduek, sira taduek nyang paih, taduek tayeuk awai. Nyan meunyoe tanyoe tumbon bacut na soe bak punggong, hana bateue bah. Ha, sabab bateue seumayang teungeut sira tadong, karena bateue uduk. Meunyoe sira taduek, nyan meunyoe teungeut sira teutap sira taduek, nyan hana bateue uduk. Hana bateue uduk, hana bateue seumayang. Teungeut hana ipeubateue seumayang. Teungeut ka hana rôh lah. Ka hana rôh nyang tukang peubateue seumayang teungeut. Hana rôh. Tapi, meunyoe teungeut kon sira taduek lagèe nyan, bateue uduk. Watèe bateue uduk, bateue seumayang. Berarti nyang keudua tanyoe meukruh bak syarak geumeukruh, tapi bak tabib ataupun bak doktor, bak ileumèe keudoktoran hana geupeumeukrôh, hana meukruh éh sigohlom isya. Na nyang meukruh bak tabib, tapi bak syarak dianjurkan meujaga untuk ibadah. Tanyoe tameujaga malam untuk ibadah, nyan meunurot dasar ileumèe doktor, ileumèe doktor nyan berarti Hana göt, karena tanyoe tameujaga malam. Tapi meunyoe bak syarak, meujaga nyan teumasok salah saboh nyang göt, apalagi untuk ibadah. Dan na saboh teuk nyang keupeuet, bak tabib dianjurkan, bak syarak geuanjurkan. Lagée contoh jih, buka puasa deungon keurma. Ya, buka puasa deungon keurma nyan syarak geuanjurkan. Karena geutanyoe ka tatheun deuk siuroe peunoh, nyan geupeugah ka leumoh tanyoe. Leumoh fisik tanyoe ka leumoh. Watée saát tapajoh keurma nyan, karena bak keurma nyan na maméh, sehingga bagaih serap lé tuboh geutanyoe, keukuatan teunaga geutanyoe bagaih keumbali. Meunyoe kadang hana keurma teuk ngon ie geuyue kan, nah, berarti ngon sesuatu nyang maméh. Nyan buka puasa deungon keurma, nyan sesuai. Mana sesuai pun syarak geuanjurkan lagée nyan dan tabib pun dianjurkan lagée nyan. Ya, berarti na peuet macam. Takeumbali lom bak ie. Bunoe ie na nyang meukruh pakai. Meunyoe ie dalam beujana beusoe diteuk lé mata uroe, dan keuadaan jih keuadaan teungoh suwom that. Oleh nyan nyang keulhée, na ie suci. Ha, ie mutlak nyoe na nyang suci, teutapi hana menyucikan. Suci hana menyucikan, yaitu ie nyang ka beurubah. Ha, ie nyang ka beurubah deungon beunda suci dan mubah beubrat, mubah nyang brat. Ha, meunyoe mubah bacut hana peue-peue. Contoh jih ie kupi. Nyan sehingga mana mubah brat, ka laén nan. Watée takheun ie nyan ka meulaén nan, ka takheun ie kupi. Nyan berarti ka brat beurubah. Nyan berarti suci, jeuet tajieb, tapi hana lé menyuci, kan. Teutapi meunyoe hana beurubah nyang brat, meunyoe deungon beunda suci, hana peue-peue. Contoh jih kadang takheun, "Uma ie nyoe warna sirop, ie warna sirop." Ya, berarti bacut. Nyan hana masalah. Lagée contoh jih kadang ie pet, ie pam, "Uma ie nyoe mubée kaforit." Nyan meunyoe meunan mantong takheun hana beurubah nama. Meunyoe hana beurubah nama, mantong jeuet tapakai. Karena barô han jeuet lé tapakai untuk meusuci. Tajieb jeuet. Pakai keu peulaén jeuet, nyang han jeuet untuk meusuci, meunyoe ie nyan ka beurubah nama. Berarti ka mubah jih, mubah nyang brat. Ha. Oleh nyan nyang seulanjutnya, ie najis. Ha. Nyang kheun ie najis, ie najis nyoe lé na dua macam. Ya. Nyang peurtama, ie nyang seudikit. Meunyoe ie nyang seudikit, makna jih ie nyang hana trok dua kulah. Ha, meunyoe ukuran dua kulah, 216 liter. Ya, bah. Nyoe inoe meunyoe ubé droe minyeuk, mantong gét droe minyeuk hana piep nyan 220. Ha, ubé droe minyeuk awai na. Droe minyeuk tem nyan meunyoe peunoh droe nyan mantong gét 220. Berarti meunyoe 216, ya, meunyoe peunoh nyan berarti ka trok dua kulah. Meunyoe ie nyang seudikit, deungon seumata-mata keunong najis, nyan ie nyan langsong jeuet keu ie najis, meunajis. Boh na beurubah ataupun hana beurubah. Teutapi najis nyang keunong nyan, najis nyang hana geupeumeu'ah lam ie. Ya. Najis nyang keunong bak ie seudikit nyan, deungon seumata-mata keunong nyan, keunong najis bak ie nyan, ie nyan langsong geukheun ie najis. Meunyoe najis nyang keunong inan najis nyang hana geupeumeu'ah lam ie. Boh na beurubah, boh hana beurubah. Karena najis pun na peuet macam. Ya. Nyang peurtama, najis na nyang geupeumeu'ah beurangkapat. Lagée contoh jih geupeugah, najis nyang hana dipeurdapat lé mata geutanyoe, tapi nyang najis nyan tayakin. Contoh jih lalat, idong di ateueh ie nyang meunajis. Idong di ateueh ataupun ék leumo nyang ban itôh, ka leumiek dah, idong lalat nyan. Nyan tanyoe aki lalat nyan yakin meunajis. Tapi watée ipo jih, pandangan mata geutanyoe, pandangan mata nyang normal, han deuh takalon najis bak aki lalat. Nyan najis nyang na bak kilalat nyan geupeumeu'ah idong bak ija tanyoe. Jeuet taseumayang, idong lam ié tanyoe, ié nyan mantong jeuet tajieb. Meunyoe ié nyang niet bunoe, berarti ié nyan hana meuna najis. Nyan geukheun najis tanyoe yakin keupada najis nyan, teutapi najis nyan geupeumeu'ah beurangkapat mantong. Lam seumayang geupeumeu'ah, lam ié geupeumeu'ah. Nyang keudua, na najis nyang geupeumeu'ah dalam seumbahyang, tapi hana geupeumeu'ah lam ié. Jai contoh jih, nyang geupeugah bak kitab, sedikit darah dan sedikit lana. Kan geupeumeu'ah kan? Tanyoe bak lukôm tanyoe ataupun bak bajée tanyoe na darah, bacut. Ha, lana tanyoe keubeutulan na meutumot kadang. Na sakét teuh. Ha, ataupun na rubah-rubah anda meudarah. Nyan darah, sedikit darah keunong bak ija bak pakaian tanyoe untuk taseumayang geupeumeu'ah meunan cit sedikit lana. Tapi darah nyan walau sedikit, meunyoe lam ié bunoe nyang hana trok dua kulah, bacut keunong ka meunajis. Berarti darah, sedikit darah dan sedikit lana nyan, ataupun ié kudé kadang, ié luka-luka tanyoe, watée luka keunan ié kan? Nyan sedikit nyan geupeumeu'ah lam seumayang. Teuma sedikit nyan meunurot keuadaan, kadang tanyoe na tumot meusiplôh boh. Nyan kadang meubé paleuet sedikit cit, makna jih meunoe. Nyang sukar tajaga, nyan geukheun sedih, nyang sukar tajaga sedikit. Berarti sedikit darah, sedikit lana, sukar tajaga. Nyan geupeumeu'ah dalam seumbahyang, tapi hana geupeumeu'ah lam ié. Karena lôn rasa darah dan lana nyan ngon ié hana meurusan nyan. Tapi meunyoe bak tuboh tanyoe, hai tuboh tanyoe. Meujak-meujak gét keudeh. Tapi ya ubé buet bacut meucukéh ka iteubiet na, ka iteubiet najih. Ka meunan kan? Ka meunan geupeugah sehingga buet lam donya peue? Bagian mé-mé najih. Lam pruet najih, lam kulét najih, bék meucukéh ka iteubiet na, ka iteubiet najih. Ha, berarti nyan bahan keu taingat lé tanyoe, meunyoe kadang tanyoe bangga droe teukabu segala macam. Nyan payah taingat ku. Ya, ubé buet tanyoe keu teumbeuet-beuet nyoe nyang lam tuboh na, lam tuboh najih. Sehingga lam-lam seumayang geupeumeu'ah, adak keunong najih nyan bacut bak ija, ha, itu darah ataupun lana. Nyan najih geupeumeu'ah lam seumayang. Hana geupeumeu'ah lam ié. Dan nyang keulhée na najih nyang geupeumeu'ah lam ié, tapi hana geupeumeu'ah lam seumayang, yaitu bangké binatang nyang hana darah nyang ilée watée saát taplah anggota jih. Contoh jih lalat maté, ujoe, na darah ujoe? Hana. Ha, lôn rasa nyang paleng rayeuk bah cicak. Cicak nyan watée saát taplah jih hana darah nyang ilée kan? Na darah ilée? Hana, berarti cicak nyan nyang paleng rayeuk. Cicak, ujoe, lalat, jamok nyan, bangké binatang nyan lam ié geupeumeu'ah. Teukeudi tanyoe kadang teungoh tajieb kupi, ka rhot lalat maté. Nyan jeuet pinah, jeuet julom. Ha, meunan silom rhot lam ié nyang untuk taneuk tueng seumayang, ié sedikit. Ha, nyan jeuet pinah pakai aju. Adak hana tapinah pih jeuet tapakai. Ha, tapi leubeh gét tapinah. Ha, bèk jih laén tu. Tapi seulama hana beurubah. Kadang rhot lalat rhot lam ié teungoh tajieb lé geutanyoe nyan 60 boh, ka itam ié. Nyan jeuet lé ka meunajih, kait bèk meurubah. Berarti binatang nyang hana darah nyang ilée watée saát taplah anggota jih, nyan binatang nyan bangké jih nyan geupeumeu'ah lam ié, teutapi hana geupeumeu'ah lam seumayang. Teukeudi teungoh taseumayang, ka jamok langkéh teuh, jamok maté. Nyan hana sah seumayang. Hana teupeu, uroe akhirat baru teupeu. Hana masalah, hana teupeu. Tapi meunyoe tateupeue dudoe ka tateupeue, tateubiet luwa meuseujid, ka tateupeue dudoe. Nyan meunyoe mungken tateukeudi keu jamok nyan ata lheueh taseumayang, geuteukeudi ka ata lheueh seumayang, hana payah ulang seumayang lé. Karena lam seumayang geutanyoe hana pasti na bunoe, boleh jadi tabunoe. Tapi meunyoe bak taingat-ingat sang nyoe tabaroe, sang hana mungken uroe nyoe. Nyan payah ulang seumayang. Karena najis nyang na lam kéh geutanyoe meyakinkan. Undang-undang jih geuteukeudi kepada, mungkin tateukeudi kepada sitoe-toe masa. Nyang geukeuди kepada sitoe-toe sedekat-dekat masa. Dalam arti meunoe, ka tateubiet lam siji. Nyoe sang watée inan mupok na, keunan mupok keurimu, macam nyan, gampông keurimu. Nyan berarti bak keurimu mupok nyan, tatanyong ureueng langkée. Nyan seumayang ka lheueh tabuet bunoe, hana payah lé ulang, karena geuteukeudi kepada toe masa. Nah, tapi meunyoe nyoe sang ata barô, Hana pinah barô. Nyan payah ulang keulai, karena yakin teuh teungoh taseumayang tanyoe bunoe na najih sajan teuh nyang hana geupeumeu'ah dalam seumayang. Nah, berarti meunyoe najih nyang geupeumeu'ah lam ié nyan, nyan lam beunda cair nyang laén nyang kon ié geupeumeu'ah cit lagée minyeuk makan. Nyan rhot lalat nyang minyeuk makan nyan pinah pakèk jilom. Rhot cicak kadang. Nyan jeuet tapinah, tapakèk lom jeuet. Ha, cuma kadang, ha, tapakèk lé nyan laén masalah. Taboh mubazir sinoe tu. Tajok guru laén. Ha, sabab geuidin lé syarak, jeuet pakèk. Karena nyan sukar tajaga. Dan lôn rasa memang meunyoe cicak sukar tajaga. Nyan meuseu ureueng mukat minyeuk makan saboh-saboh droe mah. Sang sukar jaga cicak. Hék teuh. Ha, meunyoe droe nyan jeuet tatôb, tapi meunyoe bak ata taboh ié rumoh-rumoh. Ha, tapi hana peue-peue karena syarak geupeumeu'ah, karena nyan binatang nyang hana darah nyang ilée watée saat taplah anggota. Ha, termasuk lam kitab contoh cicak. Ha, jeuet lé, cuma masalah haid laén masalah. Ha, kan? Jadi nyang pertama, najis geupeumeu'ah beurangkapat, najis nyang hana jipeudapat lé mata tanyoe. Najis nyang keudua, najis nyang geupeumeu'ah lam seumbahyang, hana geupeumeu'ah lam ié, seudikit darah, seudikit laneuh. Nyang keulhée, najis nyang geupeumeu'ah lam ié, adak rhot lam ié hana masalah, tapi hana geupeumeu'ah lam seumbahyang, yaitu binatang nyang hana darah nyang ilée watée saat taplah anggota jih. Ya, taplah deungon udeb. Nyang keupeuet, najis nyang hana geupeumeu'ah beurangkapat. Nah, tapah na geupeumeu'ah jih, yaitu rausun. Nyang tapeugah tanyoe ék, ék cicak, ék paék, ék leumo, ék beurangkapat, ék ureueng. Nyan sapat hana geupeumeu'ah. Nah, sehingga meunyoe keunong lam ié jih bermasalah, teukeudi ié hana trok dua kulah deungon semata-mata na ék cicak bacut, langsung ié nyan meunajis, walau ié nyan hana beurubah, meunyoe ié hana trok dua kulah. Keucuali meubala, nyan baru geupeumeu'ah. Berarti meunyoe na ék, bagian ék, wala ka ék nyan, nyan najis nyan hana geupeumeu'ah sapat, keucuali meubala. Mana meubala peue? Hana pat tapeusé. Mungkin kadang bak saboh teumpat mirah pati le that. Hana mungkin tajaga. Nyan geupeumeu'ah. Cuman syarat jih dua macam. Nyang peurtama, beutho, berarti gaki geutanyoe beutho. Lheueh tatueng seumayang, ka lheueh tasampôh ilée gleh ideh. Nyang watée trok keunoe bak teumpat seumayang, na meugidong ék binatang nyang memang hana pat tajaga ék binatang nyan le that. Tho gaki geutanyoe. Nyan hana masalah. Nyang peurtama syarat jih gaki geutanyoe beutho, nyang keudua syarat jih bék tasaja tagidong. Bék tabloh geutanyoe, taseumayang geutanyoe. Tasé-sé meugidong cit, nyan geupeumeu'ah. Meunyoe ka meubala. Ya. Sipeuet macam najis. Berarti najis nyang hana geupeumeu'ah lam ié, ada kitab sahabat. Najis nyang hana geupeumeu'ah lam ié bunoe, seudikit darah, seudikit laneuh, ataupun ék wala ka ék nyan. Ya, nyan meunyoe rhot deungon semata-mata rhot dalam ié, nyang ié nyan hana trok dua kulah, lam arti hana trok 216 liter, ié nyan langsung meunajis, boh na beurubah ataupun hana beurubah. Nyan geukheun ié najis, ié nyang seudikit. Nyang keudua, ié najis, ié le. Ié leubeh daripada 216 liter. Saboh droe minyeuk 220 liter. Nyan ié nyan baru meunajis. Baru meunajis, ié nyan keunong najis dan beurubah deungon najis. Nyan baru meunajis. Walau bacut. Beurubah ngon najis walau bacut. Ka rhot keunan kadang keunong ék leumo ié nyan. Ka mubée ék leumo bacut. Warna hana beurubah, tapi ka mubée. Nyan ka meunajis, karena beurubah deungon najis nyoe walau bacut jih bermasalah. Ataupun ka meuwarna bacut. Nyan ka masalah. Beda bunoe deungon beurubah deungon benda suci. Lôn peugah bunoe keunan. Beurubah deungon kaforit, beurubah deungon kupi, beurubah deungon teh sirup nyan baru bermasalah, lam arti han jeuet lé pakai untuk meusuci walau jeuet tajép, beurubah nyang brat. Nyoe beurubah deungon najis walau beurubah bacut, teutap ié nyan ka geukira ié najis. Nyan syarat beurubah nyan meunyoe ié le. Ha, tapi meunyoe ié nyang niet adak hana beurubah pih, nyan ka, ié nyan ka meunajis walau hana beurubah. Ha, berarti beurubah ié nyang le baru meunajis, yaitu beurubah salah saboh sifeuet ié. Beurubah warna, adakala beurubah rasa, rasa jih ka meuri glu. Teutamat meunyoe barokon laén, ka laén ie meunyoe ka meujampu meunan kan, ka meuri glu ataupun beurubah bèe. Ya, meurubah salah saboh nyan deungon najis, ie le nyan ka geukheun ie najis walau beurubah nyang seudikit. Ya. Nah, nyan berarti ie nyang tapakèk untuk tabeuruduk, ie nyang tapakèk untuk tamanoe, nyang manoe wajéb bunoe, harus ie nyang mutlak, hanjeuet ie nyang meunajis dan hanjeuet ie nyang suci tapi hana lé menyucikan, lagèe ie kupi, lagèe ie sirop, dan lagèe ie nyang laén nyang ka beurubah nama, nyang ka beurubah nama. Ya. Nyan berarti dua macam. Suci daripada hadas dua macam, hadas ubeut, hadas rayeuk. Oleh nyan na geutanyoe harus suci lom daripada najis. Ya, nyoe suci daripada najis pun na dua macam. Sabab najis bak geutanyoe bah na dua macam. Yang pertama, na najis yang keluar daripada tubuh geutanyoe, istinja. Apa dah? Qada hajat. Ié ataupun èk. Nyang meunyoe najis nyang keluar daripada geutanyoe, nyan cara peusuci jih macam-macam, na padub macam. Jeuet deungon ie, nyan ka leubeh aula, jeuet deungon batèe ataupun kayèe, ya kheun deungon istinja deungon batèe, hana pakai ie, walaupun na ie. Walaupun na ie tanyoe jeuet tapakai batèe tadi. Ha, ataupun sesuatu laén nyang bermakna batèe, kayèe nyang kreueh. Ha, ataupun ôn kayèe nyang reukih mungkin jeuet cit. Teunama sesuatu nyang ék dipeugleh najih, nyang hanjeuet ata nyang cair, benda nyang laén nyang cair nyang hanjeuet, dan hanjeuet nyang lôn. Lagèe kaca, botol lah. Botol ie sirop kan, nyan teutap le han gleh meupeuleueh laén. Ti syarat batèe, ataupun sesuatu yang laén nyang reukih daripada batèe, nyang watèe tasampôh nyan gleh, gleh beukasan. Walaupun gleh ié, walaupun hana gleh beukasan. Berarti jeuet ngon ie, jeuet tapakai batèe. Nyan meunyoe najis nyang keuluar bak geutanyoe. Jeuet pakai batèe nyan walaupun na ie, beda ngon tayamum. Meunyoe tayamum, baru jeuet tatayamum hana ie, ataupun hanjeuet tapakai ie. Tapi meunyoe istinja deungon batèe, jeuet tapakai walau na ie. Teuma nyang leubeh aula keupada kita, phon ilèe geusampôh ngon batèe, lheueh sampôh ngon batèe geupeue ngon ie. Pakon? Karena meunyoe ka awai tapakai batèe, hana le abéh ie. Ka lheueh tasampôh ie ni deungon batèe, tinggai beukasan teuk bacut taplè ie sagai. Ya, ka gleh. Karena seubeuna jih, ie nyoe dalam agama geutanyoe geukira harta, hanjeuet boh-boh. Hanjeuet boh-boh. Cuma karena bak tanyoe krueng teupina kan, lueng teupina, mon teudakueh pih le ie. Sehingga teuboh-teuboh nyan hana taboh masalah, pakai teubi laén nyoe. Nah, lam agama han geupiyôh boh cit. Sehingga meunyoe tatueng seumayang leubeh daripada lhèe goe ka makruh, kan? Ka kheun israf boh-boh, termasuk daripada harta. Ya, leubeh-leubeh lom meunyoe ie tabloe, ie galon nyang tapeuduek bak dispenser nyang tajieb. Ya, nyan tabah tausahakan tajieb ie nyan, ubé tatheun ie nyan ubé habéh tajieb. Tadi ka mangat di tatheun, snap, tinggai prak dulu nyan. Nyan masalah. Bahkan mubazir, gob hana jieb, ka iboh, padahai nyan harta. Ha, cuman tanyoe karena ie le bak tanyoe hana tanggap, padahai syarak geuperhitungkan nyan. Hanjeuet teuboh ie. Ha, kon bu mantong, kon bu mantong, nyoe bu kadang meuri hék bak taingat lam blang, na lhèe buleuen lam blang droe teungoh. Ha, tapi meunyoe ie, dah pike mudah bacut, padahai lam agama ie nyang geujaga cit bèk teuboh. Ha. Apalagi na budaya, dah kira lé nyoe teutap pajoh bu lam kawan ramé nyan bagian tinggai. Bagian kubah han pabéh, han pabéh. Nyan beutôi-beutôi memang meunyalah salah, salah dengan agama kita. Sehingga na cerita, na ngon lôn sidroe, ureueng Blang Pulo, lagèe ureueng saleh. Ya, nyan teupajoh bu lam warong, sigleh ju pajoh. Lagèe geuyue lam agama ju pajoh. Na ureueng laén sampéng, ikheun, gleh that. Itindé. Gisa ju keu, bak pidato ju, lagèe nyoe lam geuyue lam agama, segala macam. Kita nyoe dah jeuet that. Gaya inan ju berarti geudakwah ju inan kan? Lagèe nyoe lam geuyue lam agama, hanjeuet teuboh, meunyoe tuleueng keu bagian piep lom. Tahu na? Inoe ada ureueng. Ka biasa kubah. Sehingga meunyoe kadang geuboh niet habéh, payah boh le untuk kubah. Hana meurasa hana kubah. Nyan tanyoe payah harus na perhatian geutanyoe kepada droe teuh dan kepada aneuk geutanyoe. Bak ie rumoh lagèe nyan teuh. Usahakan beuhabéh. Ie nyan harta teuh. Geuyue lé agama beuhabéh, beuhemat tanyoe, bèk teubeuh, kira israf tanyoe, mubazir. Termasuk dari salah saboh daripada perbuatan yang melanggar dengan agama geutanyoe. Berarti sunat pakai batèe ilèe, baru peuikôt dengan ie, pakai bèk le that bèk ie. Supaya bèk israf ie, bèk teubeuh ie. Memang meunyoe bak tanyoe hana meurasa, karena le that ie ka teubeuh. Laôt pih tatrön keudeh ka laôt, krueng pih le ie kan. Mon pih le ie. Nyan najis yang pertama, najis yang keluar daripada diri geutanyoe. Cuma meunyoe taistinja, watèe taistinja nyan, nyan lagèe tapeugah bunoe tadi. Ata nyang lahé watèe saat takada hajat, nyan payah tahra. Watèe tamanoe junub nyan payah trok ie keunan. Watèe taistinja tahra èk geutanyoe pun harus trok ie keunan. Meunyoe hana trok, hana gleh lom. Payah taran lah cut. Lagèe teubiet watèe tatoh bunoe, nyan payah taran bacut watèe tapeugleh. Kecuali meunyoe ka masalah tu, kadang ka meudarah, ka ambieun, nyan laén lom masalah. Meunyoe ka darurat, ka na huköm nyang laén kan. Nyang keudua, na najis nyang keunong bak geutanyoe. Kon najis teubiet bak geutanyoe, najis nyang keunong bak geutanyoe. Contoh jih keunong èk cicak, keunong èk leumo. Nah, nyan najis nyan na, nyang jih nyang keunong bak geutanyoe ubah na lhèe macam. Na najis mukhaffafah, kan biasa apa kan? Najis nyang ringan. Yaitu ié aneuk miet, ié aneuk miet agam nyang hana lom jipajoh makanan, nyang na jieb susu sagai, inong, umu jih gohlom leubeh 2 thon, ha? Umu jih hana leubeh 2 thon, hana jipajoh makanan duek droe. Adapun tabi makanan watèe peuceucab, an tapeuam aneuk keureuma bacut, nyan hana masalah. Nyang bèk pajoh makanan keudroe. Nyan najis nyang ringan geukheun. Nyang keudua, na najis mutawasithah. Nyan jeuet takheun najis biasa. Èk leumo, èk ureueng, èk kaméng. Nyan najis ringan. Na najis mughalladhah. Meunyoe mughalladhah, najis yang diberatkan, berarti najis yang menyangkut paut dengan bui dan asèe. Nyan meunyoe najis nyang brat nyan, nyang mughalladhah, nyan cara tapeugleh jih deungon payah tasama. Ha, tapeugah nyan. Makna sama inan beuna tujoh geuhrah lheueh gleh. Yo, ka meunan. Beuna tujoh geuhrah. Én gleh barô kira phon. Salah satu daripada tujoh nyan beuna ié nyang ciko meujampu deungon tanoh. Ha. Teukeudi kadang keunong darah asèe, ataupun darah bui bak pha teuh. Nyan lheueh tarah beugleh darah barô kira tiga. Lheueh nyan beuna nam goe treuk ukeue nyan. Nyang salah satu daripada nam goe nyan beuna ié ciko, ié krueng teungoh ciko jeuet, ataupun tacok tanoh tapeuciko lé geutanyoe jeuet cit, tapi tanoh nyan beutanoh nyang su